Vous êtes-vous déjà demandé où vont les choses perdues? Pas seulement les jouets oubliés, une chaussette solitaire qui disparaît dans la lessive, mais quelque chose de bien plus précieux. Vous êtes-vous déjà senti un peu perdu vous-même, peut-être dans un grand magasin ou dans une nouvelle rue? L'histoire d'aujourd'hui parle de quelqu'un de très petit, qui était très perdu. Ce petit chiot, tout seul sous la pluie, était sur le point de voir sa vie changer de la manière la plus surprenante. C'est ici que notre histoire commence vraiment, non pas avec la tristesse d'un chiot perdu, mais avec l'espoir qui était juste au coin de la rue. Elle commence un jour où le ciel pleurait de grosses larmes de pluie sur toute la ville de Whiskerwood. Les gouttes faisaient des cercles éclaboussants sur les trottoirs et tambourinaient un rythme régulier sur chaque toit, chaque vitre créant un monde gris et humide. Sous ce ciel gris et pleurant, niché à côté d'un mur de briques qui s'assombrissait d'humidité, se trouvait une simple boîte en carton. Ce n'était pas une boîte très solide. La pluie la rendait molle et détrempée, comme une tranche de pain laissée trop longtemps dans du lait. Et à l'intérieur de cette boîte humide, quelque chose tremblait. C'était un petit chiot, pas plus grand qu'un pain. Son pelage était trempé, collant à son petit corps, le faisant paraître encore plus petit qu'il ne l'était. Il frissonnait. Le froid, l'humidité, le son de son propre petit cœur effrayé. Il se recroquevilla en une boule aussi serrée que possible, essayant de conserver le moindre brin de chaleur. Il avait fermé les yeux, mêlés, non loin de la boîte frissonnante, nichée dans une petite rue confortable, se trouvait une maison remplie de chaleur, des doux bruits d'une famille heureuse. Ce n'était pas n'importe quelle famille. C'était une famille de chats. La mère, une chatte gracieuse au pelage doux et crème, s'appelait Miola. Le père, un beau chat tigré gris aux yeux verts et sages, s'appelait Kodio. Ils avaient 2 adorables chatons. Une petite fille joueuse nommée Mimi. Un petit garçon curieux nommé Tutu. Leur maison était un lieu de routine réconfortante, où chaque matin commençait par la douce odeur du petit déjeuner et l'agitation joyeuse de se préparer pour la journée. En ce matin pluvieux particulier, la maison était pleine d'activités. Miola fredonnait un doux air en préparant des petits biscuits en forme de poisson et du lait pour ses chatons. Kodio aidait Tutu avec son petit sac à dos, s'assurant qu'il avait son jouet préféré bien rangé à l'intérieur. Mimi était occupée à mettre un nœud papillon rouge vif dans sa fourrure, vérifiant son reflet dans le grille-pain brillant. Ils étaient une image de contentement, une famille aimante se préparant à commencer sa journée, complètement inconsciente de la petite âme frissonnante à quelques rues de là qui avait si désespérément besoin d'eux. Une fois le petit déjeuner terminé et les sacs à dos prêts, la famille s'est installée dans leur voiture. Kodio conduisait, naviguant prudemment dans les rues mouillées, tandis que Miola était assise à côté de lui, regardant les gouttes de pluie se faire la course le long de la vitre. En tournant un coin, les yeux perçants de Kodio ont aperçu un mouvement près d'un mur de briques. Miola, regarde là-bas. Ils ont regardé à travers le pare-brise strié de pluie, leur curiosité mêlée d'un soudain sentiment d'inquiétude pour ce qui pouvait se trouver à l'intérieur. Sans hésiter, Miola a ouvert sa porte et s'est précipitée sous la pluie. Kodio l'a suivi juste derrière. Le premier arrêt de la famille n'était pas la maison, mais la clinique vétérinaire. Le vétérinaire, un vieux blaireau gentil au toucher délicat, examina le petit chiot avec soin. Il a très froid, très fatigué, très faim. Il n'y a rien qu'un peu de chaleur, de bonne nourriture et beaucoup d'amour ne puisse réparer. La famille de chats resta avec lui, l'enveloppant dans des couvertures douces, moelleuses, jusqu'à ce que ses frissons cessent enfin. Il mangea un petit bol de bouillon chaud et pour la première fois, sa petite queue frétilla faiblement, pleine d'espoir. Ils décidèrent de le nommer Bobo. De retour dans leur maison douillette, Bobo reçut le meilleur endroit pour se reposer. Un lit douillet, juste devant la cheminée chaude et crépitante. Mimi et Tutu, les 2 chatons, furent immédiatement fascinés. Ils s'approchèrent de son lit, sur la pointe des pieds, les yeux écarquillés de curiosité. Au lieu d'être bruyants et exubérants, ils semblèrent comprendre que Bobo avait besoin de calme.
Ils apportèrent leurs livres d'images préférés et s'assirent à côté de lui, tournant tranquillement les pages et chuchotant l'histoire. Miola lui prépara un repas spécial, une soupe chaude et quelques biscuits croquants en forme d'os, qu'il mangea avec gratitude. Ce soir-là, Bobo expérimenta quelque chose qu'il avait presque oublié, le sentiment d'être soigné. Kodio brossa doucement son pelage emmêlé, démêlant les nœuds avec des coups patients. Puis, Miola lui donna un bain chaud dans l'évier de la cuisine avec du savon parfumé, lavant toute la saleté et la peur de la rue pluvieuse. Enveloppé dans une serviette moelleuse, Bobo se sentit propre, chaud et enfin, vraiment en sécurité. Le lendemain matin, après une bonne nuit de sommeil, Miola et Kodio eurent une idée. Ils décidèrent d'emmener Bobo à l'école avec Mimi et Tutu. Bobo n'avait jamais été dans une école comme celle-ci auparavant. La salle de classe était lumineuse et colorée. Lapin, écureuil, hérisson, un petit chiot. Au début, il était nerveux, gardant la tête baissée et la queue entre les jambes. Mais les autres enfants étaient gentils. Un petit lapin lui a offert la moitié de sa carotte. Un écureuil lui a montré comment construire une haute tour avec des blocs de bois. Il a lentement commencé à se sentir plus à l'aise, sa timidité fondant comme neige au soleil du printemps. Pendant le cours, Miss Bella leur a appris à écrire leurs noms. Bobo a regardé les autres pratiquer leurs lettres. Il a pris un gros crayon avec sa patte. B, O, B, O. Ses lignes étaient un peu bancales, mais il l'a fait. Magnifique, Bobo, c'est excellent. Bobo a regardé l'étoile, puis son nom. Un sentiment de chaleur s'est répandu dans sa poitrine. C'était de la fierté. Il avait fait quelque chose tout seul. Les jours se sont installés dans une routine heureuse et réconfortante. Chaque matin, Bobo allait à l'école avec Mimi. Tutu. Chaque après-midi, il rentrait à la maison pour jouer dans le jardin. Écouter les histoires de Kodio. Chaque vendredi est devenu la soirée pizza spéciale. La famille de chats avait leur pizza préférée, garnie de poisson. Miola cuisinait un petit pain de viande spécial en forme d'eau géant pour Bobo. Il riait et parlait. Partageait des histoires amusantes de l'école. Faisait des projets pour le week-end. Un après-midi ensoleillé, alors que la journée d'école touchait à sa fin, une nouvelle et inhabituelle apparition se présenta à la porte de l'académie de Whiskerwood. Deux grands chiens, le pelage poussiéreux et emmêlé par de nombreux jours de voyage, regardaient anxieusement les enfants sortant de l'école. Leurs yeux, remplis d'une profonde tristesse et d'un espoir fatigué, scrutaient chaque visage. Ils avaient l'air épuisés, comme s'ils avaient marché très, très longtemps sans repos. Soudain, la chienne poussa un cri, un son plein de nostalgie et de soulagement. « Bobo !» Le mâle leva la tête, ses yeux se fixant sur le petit chiot qui sortait Mimi Tutu. « Mon bébé, mon cher garçon, où étais-tu » s'exclama-t-il, les larmes aux yeux. Ils expliquèrent, dans un flot de paroles, comment il avait été perdu pendant un terrible orage, comment leur cœur avait été brisé et comment ils l'avaient cherché dans chaque rue et chaque ville depuis. Bobo se figea. Il entendit leur voix et sentit une odeur enfouie au fond de sa mémoire. Il courut vers eux, la queue frétillant furieusement. C'était sa mère, c'était son père. Ils le couvrirent de l'échouille et le frottèrent de leur nez, pleurant des larmes de pure joie. Ils le serrèrent fort, si reconnaissants d'avoir retrouvé leur fils perdu. Dans ce moment de retrouvailles, Bobo ressentit une vague de bonheur, mais elle était mêlée d'un nouveau sentiment confus. Il regarda Miola. Il regarda Kodio. Il se souvint de tous les merveilleux jours qu'il avait passés avec sa famille de chats. Bains chauds, des histoires du soir, des rires partagés, des ronronnements réconfortants de Mimi et Tutu. Il pensa aux mots gentils de Miss Bella et à l'étoile dorée qu'il avait gagnée. Il aimait ses vrais parents de tout son cœur, mais il avait aussi appris à aimer sa nouvelle famille tout autant. Son petit cœur se sentait tiraillé dans deux directions différentes, rempli d'une quantité écrasante d'amour pour ses deux familles.
La mère et le père de Bobo lui ont gentiment demandé de rentrer à la maison avec eux. Leur longue recherche était enfin terminée, et ils voulaient que leur famille soit de nouveau unie. Bobo savait qu'il devait les accompagner. C'était sa première famille, ceux qu'il avait cherchés avec des cœurs douloureux. Il se tourna vers Miola Kodio, Mimi Toutou, ses yeux doux de gratitude. Il s'approcha et donna à chacun un doux coup de nez, une légère léchouille sur la joue. Sa façon de les remercier pour tout ce qu'ils avaient de fait pour lui, pour l'avoir sauvé et aimé. Miola se pencha et posa son nez sur le sien. « Vas-y, petit » ronronna-t-elle doucement, sa voix pleine de chaleur. « Sois heureux. Tu es un chiot très chanceux. » Kodio hocha la tête en signe d'accord, posant une patte réconfortante sur la tête de Bobo. « Tu n'as plus une seule famille, » dit-il sagement. « Tu en as deux. » Mimi et Toutou promirent de lui garder une place à la table de la pizza du vendredi, au cas où il pourrait venir. Avec un dernier mouvement de queue, Bobo partit avec sa famille de chiens, le cœur rempli à la fois d'une douce tristesse et d'une joie débordante. Mais ce n'était pas la fin de l'histoire. Bobo est bien rentré chez ses parents, mais il n'a jamais oublié sa famille de Whiskerwood. Il revenait souvent leur rendre visite, passant des week-ends à jouer dans le parc avec Mimi et Tutu, et à écouter les récits aventureux de Kodio. Parfois, il ramenait même ses parents avec lui, et les deux familles passèrent l'après-midi ensemble, un mélange magnifique et unique de chiens et de chats, tous liés par leur amour partagé pour un petit chiot très spécial. Bobo a appris qu'un cœur a la capacité magique de grandir pour contenir tout l'amour que vous lui donnez et tout l'amour que vous recevez. Et ainsi, le petit chiot qui avait été abandonné sous la pluie avait maintenant 2 foyers, 2 familles, et plus d'amour qu'il n'aurait jamais pu en rêver.